Selamat datang di segmen Podcast Banjar, di mana di podcast ini kita akan bicara soal sisi-sisi lain yang ada di sekitar kita. Aku Dayat akan jadi pemandu kalian malam ini, malam, pagi, atau siang kalian mendengarkan ini. Malam ini kita kedatangan satu orang yang out of the box sekali, yang mungkin kalian akan terhah bahwa kok ada sih orang-orang yang ada di sekitar kita ada kultur di, ada kultur di Pelaihari ini yang kayak ini nah, pasti kam bingung. Pasti kam bingung. Jadi tanpa basa-basi langsung saja kita panggil bintang tamu kita yang sangat nyentrik banar. Kiau, kiau. Ini kita kiau nih lah. Diingati terus bahasa Banjarnya anjing. Ya, terima kasih. Ya, kita kiau Dila. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Banyak, banyak. Supaya banyak. Banyak. Berasa halus. Halus lah. Diganti yang keganalan, pang. Unda yang keganalan, yang keganalan. Nah, nih, Dila. Terlihat dari duduk sangat feminim sekali kan, sangat bebinian banar, sangat bebinian banar Dila nih. Salut, salut. Perkenalan dulu, Dil, perkenalan dulu, Dil. Panggilan atau apa nih? Bisa panggilan kecil, bisa jua panggilan lagi halusnya dikiau kuitan tuh nah kayak anak setan misalnya. Misal. Nama saya Nadila. Ini anu. Bahasa Banjar, bahasa Banjar. Santai, santai, santai. Yuk, yuk, lihat kamera, ada mama di kamera ya, lihat. Dila. Ya, Dila. Naran kam Dila lah. Nadila. Nadila. Wih, kayak Danila lah, kayak naran musisi indie tuh. Ih, jadi kesehariannya apa, Dil, kam, Dil? Kerja. Kerja. Oh iya, di Punya usaha sendiri. Usaha sendiri gitu kan? Iya, iya. Oh, iya. Hah? Ada, ada. Langsung di-tagline terus lawan krunya anjing. Oh iya, kerja lah, usaha sorang lah. Wirausahawan gitu. Asli Pelaihari gak, Dil? Iya, asli Pelaihari. Asli Pelaihari. Kalau ayah orang sini. Ayah orang sini, mama orang Mama orang Loksado. Oh, Loksado, Loksado. Di sini tinggal siapa? Ini. Sama Nini. Itu terlihat basa-basi sekali kita, apalagi kita sudah tahu ya. Terlihat bahasa formalitas, formalitas. Jadi tuh kan ikam nih keren lah, keren. Skala di Pelaihari itu kadada binian yang wani kayak ikam. Baju. Aduh, ih, panas lah di sini lo. Kayak ikam tuh keren lo. Nah, di Pelaihari nih nyentrik yang biasanya kadada orang di Pelaihari itu miti. Ih, binian kok ada sih yang wani kayak ini. Ikam tuh kayak apa sih menjalani hari-hari ikam dengan pandangan orang gitu? Kebanyakannya tuh tetangga pang. Ya kenapa tetangga itu iya, iya bujur. Kenapa kan tetangga? Dasar bujur. Ya kan kayak buhan kita rancak nongkrong-nongkrong nih pasti bulik jam 3. Iya, jam 3. Ya subuh lah. Itu kan pandiran tetangga tuh, "Ih, itu cewek kayak apa?" Iya, binian kada beres gitu lah. Kayak kada dididik tuh. Padahal sidin kada tahu kelakuan anak sidin tuh nah kayak apa di luar. Jadi itu padahal orang nongkrong, nongkrong lalakian biasanya lah. Terus tuh panonton jarang lawan binian. Jarang lawan binian. Kayak kada membangun pertemanan lawan binian gitu kah? Kurang suka. Kurang suka. Oh, bujur, bujur, bujur. Alasan, alasan, alasan. Kenapa jadi lalakian tuh? Apakah lakian tuh kada fake atau binian tuh banyak fake-nya atau lakian tuh seada-adanya, kita bakawanan kayak ini di muka kayak ini di belakang sama aja. Bila binian tuh lain kah? Amun lawan binian tuh kebanyakan menggosipnya. Iya, pang, lakian kita menggosip jua pang. Tapi beda pembahasannya tuh. Iya pang. Lakian tuh paling nyawa tuh datang ke tongkrongan kenapa minta rokok tarus anjing, begawi, begawi, begawi. Iya. Tapi rami biar aja. Iya rami bujur pang karena rokok yang kita isap adalah rejo, iya begantian, bujur, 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 bujur. Biasanya nongki-nongki di Pelaihari ngopi-ngopi paling lah, ngopi-ngopi paling, iya, iya, iya. Di rumah tuh kesehariannya kayak ini jua lah stylenya, Dil. Iya. Kayak Begawi itu sering ya baju kayak gini. Kayak gini pang, memang. Oh. Orang bingung. Orang bingung lah. Iya. Kan misalnya di gawian nih miti lo kayak begawinya di bidang apa gerang? Salon. Salon, oh salon kecantikan. Oh, salon kecantikan. Karena kan salon kecantikan biasanya nih yang menggawi ada yang kada cantik, mengatasnamakan salon kecantikan. Kan gitu tuh. Maksudnya nyawa datang ke salon kecantikan tapi yang menggawinya kada cantik tuh jadi pertanyaan lo lah. Ini kan salon kecantikan, salon kecantikan di Pelaihari ini biasanya pelanggannya tuh ada Berbagai macam. Berbagai macam. Yang paling sering deh nang kayak aduh ini aneh banar orang ini kayak maksa banar ada lah yang kita tuh paksa berdusta gitu nah. Misalnya kayak ini, binian tuh habis dirawat, misalnya di-make up atau sulam alis atau apapun itu, kayak Ih, bungas nih, kita harus berdusta ada lah biasanya. Kan harus ada. Ya, harus. Iya loh, kayak Banyakan sih. Inya kada cocok misalnya makai ini nih, terpakaiakan terus ya, aku bagus lah gini sebagai yang menggawi kan. Ya. Ih, bungas aja loh. Kita tuh harus kayak apa ya lah, kayak harus membedakan sidin. Iya. Jangan insecure aja terus. Iya, ada pede aja terus. Bujur, bujur, Nah, kan bujur, gitu bujur. loh. Bujur, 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 bujur. Terus tuh kayak ikam menghadapi nih lah, kayak cercaan ya hitungannya. Ya, bahwa orang memandang buliknya tinggi malam, landung, pakaiannya kayak lakian, stylenya kada kayak anak sidin di rumah, yang kerudungan, yang malam Jumat ma-upload Yasin. Ada tetangga ulun lah kejadian nih. Sidin kayak membanggakan anak sidin, kayak menyambatikan ini ulun, kayak cucu pian tuh kayak dibiarakan banar kayak cenah. Kada sapa seminggu anak sidin kawin. Aduh. Duluan. Binian lo. Binian kawin bedahulu dadakan. Pasti dah. Lo, biasanya nih lah tetangga yang nyinyir banar nih. Inya kada sadar pang bahwa kelakuan anaknya di rumah kada tahu. Iya. Nih lah Cil, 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 siapa yang tahu? Dila yang banyak bakawan lakian. Sampai saat ini kada pernah nyupanakan ininya yang nunggui. Bulik tinggi malam tuh kada tentu kada beres pang. Anak pian bulik jam 9 bakerudungan. Padahi lawan pian, Cil lah. Kerudungnya jadi lapik. Pasti dah. Iya, jadi lapik. Main tuh kan kada harus tengah malam, oh. Iya. Iya, main memang kada harus tengah malam. Tapi buktinya misalnya kayak nih Dila nih, tampilannya kayak lakian dan lain-lain. Sebujurnya kayak apa gerang di kehidupan bekawanan ikam tuh yang sampai tinggi-tinggi malam tuh? Santai lah ngerokokan lah. Kayak apa tuh namanya? Kayak rame aja pang. Bekawanan malam tuh kayak buang stres begawi itu nah. Bujur, bujur. Waktunya malam tuh kan selain istirahat bakal bekumpul kawanan ya lo. Iya. Nah, pastilah orang yang berpikir ketika kita bakawan tinggi malam tuh pasti pikiran orang arah ke sana ke sana yang ada-ada lo. Kebanyakan. Sebujurnya kayak apa gerang circle nih? Circle-nya adakah yang menjurusnya ke yang negatif banar selain kenakalan-kenakalan yang ringan? Kenakalan ringan misalnya ya minum-minum ngerokok lah. Kada nakal sih itu. Iya, padahal kada nakal. Kada nakal, padahal cuman acil-acil aja kada siap menerima opini itu. Pian kada bakalan siap ya, karena pian masih main Facebook. Ya lo, acil-acil masih main Facebook. Padahal kayak apa gerang? Misalnya gini deh, ini aku lakian nih. Kubawa ikam sampai jam 1, jam 2 bakawanan. Kawanan. Nah, bakawanan ya nongkrong. Lecet lah ikam bulik atau kenapa-kenapa lah, kada lo. Kada dah. Kecelakaan. Dan pasti ikam bisi kawan modelnya lagi atau yang Malah tetangga. Nambah kawan, nambah kawan, nambah kawan. Ah, malah nambah kawan lah, malah nambah kawan bujur. Orang-orang yang biasanya menghujat nih, pasti ada nih orang yang menghujat ikam karena karmanya. Ada kada ikam dia tetangga yang gitu? Pernah. Iya, ada tetangga seorang. Tetangga seorang itu. Kayak apa modelnya tuh? Kayak apa ya? Kayak terlalu ngurusi tadi. Kalinya anak sidin. Ngabisi duluan. Makanya Cil ai hati-hati. Sebujurnya anak-anak pian yang bisi itu lain pacarnya yang gawi tapi ulun, waduh. Kada, kada, kada. Kada aja. Kada, kada. Tapi syukur dikawini daripada kada. Iya lah, so. Tapi kan jadi anak tuh dikawini, dinikahi maksudnya. Kalau dikawini itu kan pasti dikawini lah. Iyalah. Kayak ini nah, di Pelaihari lo, ikam maning kayak ini istilahnya. Banyak sok yang handak ikam di Pelaihari nih. Atau orang kayak takutan, apa Iya. gini, gini, takutan. Kebanyakan lakian tuh banyak yang takutan. Nah, betul. Gara-gara Ada tahu jua, iya, kada tahu. Banyakan yang ngechat tuh insecure lah, apalah. Insecure mungkin karena ikam bungas, masuk akal. Tapi mun urang kutan tuh kenapa gitu nah? Urang kayak ini deh. Mungkin aku jadi lakian kutan terus patuh lawan ikam lo. Anu, miti style ikam ada satu hal yang seorang handak ekspresiakan di diri, tapi ikam ekspresiakan badahulu. Lalu nya underestimate jua laki-laki tuh. Tapi kebanyakan gara-gara ulun bisi usaha lo, inya kada begawi. Kebanyakan lakian banyak kada begawi pang di sini. Yang ulun tahu lah. Jadi bini lakian yang memarak nih ibaratnya katakanlah minta hidupi lah jadinya gitu kah. Bangsat banar. Waninya nyok mamacari urang kan begawi. Hah? Termasuk Anda? Aku begawi. Oh. Oh, ada, Bang. Begawi. Kada maksudnya kan bepacar, anu pacaran lo. Ulun minta rokok lah. Sok. Kan pacaran lo. Habis itu kada memodali, sedangkan nih lah si Dila ini orang bisa begawi sorangan. Mata bagian nyawa lakiannya kawa aja miti ini bungas. Kadada harga dirinya nyawa, tampang muha aja kada menduiti. Iya, menduiti itu kan dalam artian kada semuaan, kayak nyawa makan aja mun sok dibayarinya supan lah gitu nah, supan, supan. Di sini tuh benar nggak tahu diri. Iya. Terus lakian-lakian, ini kan pandangan lakian nih. Kayak misalnya kita nih kada kenal, kita kan sudah ada bepanderan jua sebelum ini. Nah, kita kada kenal tuh misalnya. Lakian tuh memandang nyawa nih, ikam nih misalnya tetamu nih, misalnya ajak minum-minum bakawanan. Memandangnya tuh salah kada sih, atau ada yang membawa, handak membungkus lah bahasanya gitu nah. Ya, kebanyakan. Karena menilainya tuh langsung kayak, oh, ini nakal. Oh, ini sampai Mungkin inya kawa kayak ini, kayak ini. Ya, gampangan gitu, gampangan. Padahal Padahal apa? Kada lo? Ada. Nah. Padahal kawanan lakian tuh, ini untuk binian lah. Padahal kawanan lakian tuh amun bujur kawan, inya tuh menjaga. Kadada yang handak, jadi kita bahasa Banjar tuh menggilir. Ya, menggilir, iya, menggilir. Bujur, bujur, bujur. Itu paling hanyar binian hanyar-hanyar bekawanan mungkin. Binian hanyar tahu lapas tuh yang biasanya, aduh, kawanan lakian udah banyak nih, udah dipayu kayak itu ya. Hakun digilir urang, nyupani, nyupani, yu, nyupani. Ya, padahal rame, ramian bekawanan lakian daripada binian. Bujur, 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 bujur. Masuk akal, masuk akal. Selain itulah tadi pandangan urang, sebujurnya nih ada kada sih alasan yang mendasari ikam kayak ini, atau mungkin dari sekolah jua sudah kada handak meumpati alur urang, urang trennya apa, sorangnya pindahnya ke sini, dasar kayak itu. Tetap Sama apa diri sendiri aja. Iya, bujur, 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 bujur. Dari diitihnya nih mungkin selera musik ikam mungkin pasti kada kayak kebanyakan orang ini lah. Nah, beda. Tapi sudah belah jedak-jeduk lah. Oh, kada, bagus, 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 bagus. Masih harus itu kewajiban padahal. Nggak JJ, nggak asik gitu kah? Nggak. Nggak hamil duluan, nggak asik, Cilai. Dengari itu anak pian lah, baik, baik. Tapi amun orang sini sudah biasa kayak itu. Kayak hamil duluan, malah kayak ini deh. Misalnya kita hidup normal nih, bakawanan kayak ini dipandang negatif lo. Nah, kita nih baik-baik aja. Terus tuh misalnya ikam nih, Lai. Kena nikah nih lawan urang. Tapi kada hamil duluan malah jadi gosip. Iya. Nih, supan. Malah jadi itu terbalik ini kulturnya. Kayak kita ditakuni, "Dila kawinnya kada hamil duluan." Ih, awai lalu aja. Pasti aja nyambat gitu dah. Bila hamil duluan disambat jua. Iya, serba salah. Umpah. Kan netizen maha benar. Iya, iya, bujur, bujur. Dan tetangga yang paling benar sih. Di Pelaihari lah. Pelaihari ini kawa ku sambat ikam nih sikungannya yang wani gini. Terinfluen, maksudnya masuk style ikam tuh meumpati siapa gerang modelnya? Pasti kada orang-orang sekitar sini dong. Amun ikam sekitar sini pasti ikam sudah pakai celana yang ketat sini off-white atau ya, ya. Sor off-white di sini nah. Legging koran, macan kada ada kepikiran. Terus baju Iya. Ya, iya, Deus, Deus. Deus. Deus tuh pulang harus banar tuh yang kayak di sininya tuh nah betulisan harus banar yang kayak itu, kadada kah Deus yang lain gitu nah. Harganya Tapi ikam main TikTok lo, Dil? Hah? Main TikTok. Iya, main. Sekedarnya. Tapi konten-konten di TikTok tuh tentang Apa tuh? diri sendiri, kayak nyemangati orang depresi gitu nah. Oh, pernah depresi gak ikam? Iya. Jadi alasan ikam kayak ini nih kada didasari depresi lo, cuman kayak enaknya style aja lo. Iya. Depresi. Pernah pengobatan. Pengobatan alternatif anu bekam kah? Bekam ya. Atau akupuntur. Pengobatan apa ikam? Psikolog. Psikolog, iya, iya. Apa sih nah inilah sagan orang-orang, oh, mental illness ya lah, mental illness. Salah satunya ya lah. Nah, jadi sagan orang-orang yang mendiagnos dirinya serangan mental illness nih, nah, di hadapan dah nih, ada orang yang dasar mental illness dan itu rasanya kada nyaman deh, yakin. Lo, kada nyaman lo. Jadi sagan binian yang tinggi malam overthinking tiba-tiba merasa dirinya mental illness, anxiety dan bipolar dan lain-lain. Ikam sampah. Iya, kebanyakan. Iya lo, kayak jadi keren banget. Nah, Kada di-chat lakian, overthinking. Lakian kada seikung. Ya bujur, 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 bujur. Orang yang kayak ibaratnya 3 jam kada dibalas sama pacarnya, overthinking, tiba-tiba mendiagnos dirinya bipolar atau anxiety. Misalkan ikam nah. Jadi ikam tuh apa salam diagnosanya? Bipolar? Ya, bipolar disorder sama mood swing. Oh, mood swing tuh orang yang kawa berubah-ubah gitu, tiba-tiba lagi senang, lagi tawa-tawa, kemudian sedih gitu. Bisa jua kayak tempat rame, nangis sendiri. Oh, karena batisnya terjejak urang lah. Aduh, Komedi TV, Komedi TV. Komedi TV. Oh, kayak itu, iya. Bisa dengar kata-kata pernah trauma. Langsung nangis gitu. Oh, kata-kata kasar misalnya lah, kayak anjing gitu. Kada dong, kalau anjing kada sih. Ya, kira dia mendasari. Ya, intinya itulah. Tapi style-stylenya Dila ini kada dipengaruhi oleh itu. Bahkan orang yang kayak bipolar kayak Dila misalnya, bisa bipolar yang menjalani treatment pengobatan jua, pastinya kada pernah deh beulah tinggi-tinggi malam. Bipolar. Bipolar, bangsat, telinga nyawa. Telinga nyawa ngentot. Minum lah. Ya, minum, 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 minum. Telinga, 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 telinga ngentot ya apa? Telinganya dientot bencong. Kada, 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 kada. Wah, bangsat, layau lo ndak. Jadi tuh pernah lah ikam kayak, karena ikam nih bipolar nih, terus ikam sambung-sambung awan percintaan tuh bisa lah, kada lah. Pernah lah kayak tiba-tiba ada Ini parah, Kak, bipolarnya parah. Apa gerang sebujurnya bipolar tuh? Orangnya. Kak, penyakitnya gitu kah? Yang diderita tuh nah, maksudnya apa? Parahnya bipolar tuh bisa nyakitin orang lain. Itu parahnya. Oh, nyakiti, nyakitinya tuh dalam bentuk apa? Kayak yang misalnya kita lagi ngeghosting ada lakian lain masalah. Lo. Lain. Itu tuh. Kita punya masalah. Masalah kita tuh harus orang tuh merasakan juga gitu. Oh, kayak aku nih nah sesakit ini, kamu harus tahu jua rasanya, namanya gitu kah? Iya, parahnya gitu. Itu ke mana tujuannya, ke orang atau orang terdekat atau kawan atau kenalan atau kayak apa? Bebas. Bebas. Yang penting orang tuh Nggak kenal aja bisa dimarah-marahin. Itu bipolar. Iya. Sobat-sobat TikTok yang tinggi malam overthinkingnya itu. Jadi kan jangan salah martiakan, tolong, tolong. Risih lah lawan, maksudnya masih pede aja lah sampai style kayak ini terus berterusan. Pede. Pede ya terus. Kada kepikiran. Kata orang. Ah, kada ada kepikiran yang hendak misalnya meumpati tren biar jadi diangkat orang. Kada, kada, kada. Lain mencari lain, Sensasi. Sensasi atau biar dikenal tuh kada. Tapi malahan karena anti mainstream lo, lainan pada orang yang berpakaian mainstream, malah jadi terkenalan yang kayak ini pang perasaku pang. Tapi kan kalau orang yang kada tahu tuh pasti bilangnya poser. Kan Iya. sekarang lebih banyak pakai baju metal kan. Metallica, Metallica tuh. Iya, iya, Lebih bujur. Jualan. Bujur yang kawean. Bujur, bujur, bujur. Met, iyalah, kenapa gerang bubuhan ikam nih? Maksudku tuh TikTok tuh sesagan rami buhan ikam aja, jangan umpat-umpat kultur metal mun kada paham. Bangsat ini. Tenang, tenang, tenang. Nah, aku yang mamai, aku lawan Dila nih sama metalan. Terus nih, tatoan, ada tato nih. Kita sih ya. Gila mulai tato tuh. Lulus aliyah. Lah, ulun lulusan agama loh. Wah, ada nih. Wah. Aliyah lah dia. Keagamaan jurusan. Jurusan keagamaan. Ambil jurusan fikih. Kada nyangka. Pada tahu di hukum loh. Iya. Nah, bahkan lebih tahu hukum gibah tuh ada di fikih kada sih? Iya. Acil-acil tuh pindah lari kan kada ada dasar ilmunya menggibah, yang pengen gibah tuh tahu fikih tau lah. Anak pian tuh nah. Aduh. Iya, terus tatoan tuh kenapa sih asalnya, asal muasalnya tato atau iseng-iseng atau biar keren aja atau kenapa? Enggak, kayak bikin tato tuh karena lihat April. Oh, April Lavigne. Iya. Musisi pano, Queen of Pop Punk. Asal ikam tahu. Belum pernah merasai di titik terendah kayak inya. Oh, lalu berarti lo tato mun jadi titik terendah tuh berarti nih Terinspirasi. Terinspirasi ya. Ya terus ini tato di jari ya, di lain ya? Di jari, di sini, ini sama di kaki. Di kaki tuh apa? Tatonya gambar kaki juga. Bulan. Oh, bulan, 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 bulan. Kan pecinta dunia malam. Oh, pecinta dunia Tapi bukan dunia malam, Ya. ajup-ajup, bukan. Bukan, bukan. Lain, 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 lain lah, lain lah, lain. Bujur, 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 bujur. Deja Agus Sex You Tonight. Kesadaran sidin. Ya, sadakan Deja Agus ya, bujur, bujur, bujur. Apa sih tato-tato nih? Maknanya salah satu aja deh, amun kalau ada semuaan. Ini aja sih, titik koma. Pasti orang tahu. Iya, yang nato yang pasti tahu kehidupan metal pasti tahu, Bang. Kebanyakan anak metal banyak titik koma. Iya, titik koma bujur. Yang tadinya pengen bunuh diri nggak jadi. Ini sama kayak treat orang misalnya di, wah, TikTok pulang. Tapi dasar di TikTok ini banyak orang alay. Jadi gini, biasanya di TikTok, "Jangan tangisi kalau aku mati, karena aku sudah lama mati. Hanya jiwa ragaku yang masih hidup." Anjing. Gitu loh. Iya. Buat titik koma itu nah. Ini kan kada paham maknanya. Titik koma. Berarti tuh kayak tekanan hidup banar pang lah sampai kayak berpikir bahwa anjing ini hidup. Tapi ulun pernah melihat di TikTok kan ada cewek bikin titik koma nih. Karena mau bunuh diri karena pacarnya gitu. Itu tuh padahal maknanya bodoh aja. Iya, maknanya bodoh, sumpah. Semua kena ayam. BTW nih lah, tato tuh kan yang kita umbar yang itulah yang maknanya paling dalam banar, sisanya biar jadi private orang. Cewek haram kebanyakan bilang gitu. Hah? Tatoan disambat binian haram. Sampai keluarga ulun ada bilang, "Kam tuh haram. Sembahyang tuh kada sah lagi dah." Padahal itu Tuhan, cuma Tuhan aja yang tahu. Berarti inya anu panitia pembagi, anu pembagi pahala, panitia pembagi pahala. Bila Keluarga sendiri lagi. Bila ada pendaftaran kena lah, ulun handak umpat cilai jadi panitia pembagi pahala. Tolong. Ya memang kalau orang yang berdasarkan itu tuh kan tato tuh tabu banar loh, tabu banar di sini, tabu banar kayak kada bujur. Tato tuh sebujurnya kan orang mengekspresikan aja, mengekspresikan. Sampai pernah ulun bisi mantan nih, diajak ke rumah gitu, terus mamanya tahu loh. Ulun Tato. Tatoan. Terus mamanya responnya kayak apa? Langsung esok keputusan. Beban kada sih sagan ikam yang tatoan misalnya nih, wah, misal, ini kan jadi mau kada mau itu jadi penghalang ya nih. Jadi penghalang. Terus kayak ya, misalnya kan menjalin hubungan kena nih, kan kada semuaan siap bahwa orang tuanya tuh siap menerima bahwa calon mantunya ini tatoan, kan siap lah konsekuensi ini tuh. Sulit, Bang. Sulit lah. Tapi kayak ini nah, ini untuk yang di luar sana lah, binian yang tatoan tuh ya binian kayak biasa-biasa ai, karena inya tuh bisi seni kayak itu nah. Bukan dicapnya kayak bahasa sekarang tuh lonte apa kayak itu nah. Salah banar. Salah banar lah, bujuran. Ii. Ah, kadang kena Membunuh orang lah apa lah. Tatoan tuh membunuh orang lah. Kebanyakan kayak itu karena orang tuh tahu di film-film, kebanyakan nonton sinetron. Ih, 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 ih. Biasanya iyalah tatoan tuh stereotip dari anu pang, dari sinetron-sinetron tuh menganggap bahwa ya tatoan tuh salah gitu. Ya. Siap lah konsekuensi itu nah. Misalnya nih sudah sayang banar lawan pacar kena suatu saat. Terus tuh gara-gara masalah itu aja aku lah meninggalkan. Kayak apa ya lah, bingung juga. Sebujurnya tuh lah kayak misalnya nih hidup di itu tuh kalau lakiannya bisa kawa menerima mamanya, mungkin kawa membuka pikiran mamanya kawa menerima. Tapi kalau kada pang pasti sakit hati pulang ujung-ujungnya. Pernah ada yang menerima. Ulun pernah punya pacar 3 tahun. Kayak kredit motor ya mbak ya. Tapi beli motor loh berdua. Mantap. Beli motor bujuran, bangsa, tadi jokes aja makanya mau. Harga CRF 30 kan? Oh, harga CRF. Terus, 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 terus. Ya mamanya nerima karena mamanya tatoan jua. Oh, mamanya tatoan, non muslim. Waringannya. Oh, waringan non muslim. Terus, terus hubungannya kayak apa jadi kandas 3 tahun tuh? Selingkuh. Oh, selingkuh. Si ceweknya duluan. Oh, hamil duluan. Oh, bagus. Karena selama 3 tahun kan pernah dicocol lah jadi orang lain yang hamil duluan gitu lah. Ya ulun jujur lah. Hah? Ulun tipikal tidak suka itu. Bukannya kada nafsu. Tak ada lah waktunya. Iya, iya. Tapi kada handak yang kayak, ih, murahan banget. Ah, kada jadi suatu keharusan gitu lah. Jadi suatu keharusan ya, bujur, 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 bujur. Jangan jadi kebutuhan jua gitu. Ah, bujur. Sekedarnya aja. Kada jua sih, tergantung orangnya yang handak kayak itu nah. Munnya kada ya kada ya lo. Jadi ampihan tuh biniannya hamil duluan. Ya. 3 tahun. Padahal sudah nerima banar tuh. Dia mau tunangan. Tapi berarti kalau misalnya mamanya tuh tatoan jua, non muslim, berarti saat itu menjalani hubungan beda agama lah, seamin tak seiman. Iya. Anjing, seamin tak seiman. Jadi rekomendasi lagu sagan ikam yang bisa pacaran beda agama tuh dengari Anarkid yang Jumat Minggu. Popang ya rame tuh. Ya ulun lebih suka popang. Ya, popang loh. Habis tuh ampih tuh kayak apa, kada apa-apa ya lah. 3 tahun sudah nukar kendaraan bimbai, sudah diterima. Minta kembalikan duit separuh. Bagus, bagus, bagus. Realistis. Gak ada nangis, gak ada. Bagus. Jadi kayak di sini nih lah yang kawa aku simpulakan lah bahwa ya jangan mandang dari casingnya. Kada tahu pang, oh, kita tuh di luar sana ya kita metalan, kita tampilannya misalnya kayak lakian. Kada serendah itu sekalinya tuh nah. Jadi sagan-sagan buhan ikam yang kayak masih salah aja menilai orang tuh, tolong lagi kenali lah dulu ya kata lah, ya lah. Bahkan orangnya Dila ini pengamal aja, jangan sampai salah pandang, oh Dila tuh mendengar dari orang, kenali orangnya kaytu nah. Iya. Orang yang bisi tato tuh. Jangan sampai salah. Heeh, bisi alasan orang handak tatoan, nah, ibaratnya bisi masalahnya seorang, bahkan nya kawa move dari masalah itu di luar masalah laki-laki. Nya kehilangan yang 3 tahun aja be aja kaytu nah. Iya, be aja. Jadi kayak kadada beban tuh. Kadada beban lo. Sudah, sudah aja kada jodoh kaytu nah. Kada menangisi 3 hari 3 malam kada. Tapi seminggu. Kalau ya semingguan. Iya, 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 bujur, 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 bujur. Terus, terus aja kayak ini kan masih nih, masih membahas pandangan orang nih. Apalagi kan nih ulun handak buka studio tato. Oh, handak buka studio tato. Nggak tahu lah. Iya, akhirnya pandangan orang gimana. Bujur, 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 bujur. Tapi kan itu pekerjaan aja loh, pekerjaan seni lah itu loh. Ya, ulun suka menggambar. Bujur, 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 bujur. Jadi ini tato nih, tato sorangan. Iya. Bagus, bagus. Hasil tatonya bagus. Jadi kena jangan dipelihari, tapi jangan tato Slank lawan tato kupu-kupu lah, tolong banar. Biasanya Emang apa? Tato juga. Eh, kada, starter pack, starter pack biasanya preman-preman. Iya, iya, kalau Slank masih masuk akal. Ini kan kenapa ini masih jadi pertanyaan nih. Orang yang handak tatoan biasanya pakai tinta Cina kan dulu tuh. Biasanya kawa tuh preman-preman tuh biasanya kenapa kira harus kupu-kupu di dada kaytu nah. Jadi dari semua itu bahkan lah gawian aja pun handak membuka usaha lagi nih cabang dari salon tuh yang anti mainstream banar. Bahkan di Pelaihari ini kan ada studio tato. Iya. Jadi mukanya di Pelaihari kan nah. Iya. Mantap, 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 mantap. Jadi sagan-sagan yang betato, kuharap buhan ikam mabuk dulu biar kada merasakan sakitnya banar. Enggak, enggak sakit loh. Enggak sakit lah. Justru handak betato jangan mabuk. Malahan nagih. Oh, nagih ditato. Itu orang-orang yang tato tuh paham. Amun orang kada tatoan, iya, iya sih, bujur. Ya, kebanyakan kan takut jarumnya apa, udah lah. Iya, sebujurnya lah yang takut jarum sih. Takut izin orang tua. Itu yang lebih itu buat. Iya. Takut masuk neraka. Oh, bangsat. Ikam betato pernah maling lah kayak di TV-TV kada? Enggak lah. Kada pernah. Kalau pernah maling kan di TV, Pak. Kebanyakan. Membegal, membegal pernah mencobai lah. Kada jua. Oh, bagus, bagus. Han. Keganalan yang dibegal maksud. Maksudnya, oh iya, berarti kan tato tuh kada seburuk itu nah. Tato tuh cuman seni, seni yang di awak gitu kan. Kada ada yang salah dari situ. Nah, kayaknya sampai sini aja gitu. Ya lo. Nah, jadi tolong yang underestimate masih salah, yang soal percintaan itu lebay, yang soal mengatasnamakan mental illness dan lain-lain itu sebagai treat sagan ikam dicari aja dan dipedulikan orang. Iya. Sebujurnya kada kayak itu, lebih parah. Bahkan untuk Jangan sampai bunuh diri lah. Heeh. Jangan basilat, maksudnya begantung boleh. Jangan. Jangan boleh. Jangan tentang lakian-lakian, lakian aja terus hendak umpat kayak threat-threat menyakiti diri dan lain-lain gitu ya kalau dulu lain. Itu tuh sebagai binian tuh harus punya pendirian. Bujur, bujur. Hidup tuh jalani semaunya, secukupnya, dan jaga diri sebaik-baiknya segini. Padahal yang paling pintar tuh binian lah, mencari kerjaan apa. Nyata ai binian tuh pintar, makanya mama-mama kita kawa ngenal kita. Iya. Ya lo, masuk akal, masuk akal. Walaupun kuliah kada tuntung. Kuliah kada tuntung lah. Kuliah semester berapa, Grang? Sampai semester 3. Oh, semester 3. Tapi kan kada tuntung kuliah aja. Tapi lah tuntung kuliah, kada tuntung atau kuliah, tapi bisi usaha sorang tuh mantap pang. Itu pang. Akhir-akhirnya kan kita kuliah atau kada tetap duit yang dicari. Yang penting tuh ya punya usaha sendiri. Iya, bujur, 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 bujur. Ya mungkin itu aja ya lah yang dapat kita ambil dari Dila nih, orangnya keren banar, hidupnya wani anti mainstream dan out of the box daripada orang Pelaihari kebanyakan. Next episode kita mengundang siapa lagi, silahkan buhan ikam tulis di komentar handak siapa aja. Kami kawa mengundang DPR, kami kawa mengundang mama abah ikam yang mengesalkan ini bisa jua. Misalnya ikam saran itu kayak Acil warung aja. Iya, acil warung. Bilanya sampai banyak banar yang komen handak warung jablay di Sarang, kami datangakan. Atau ikam handak datangakan yang pegawai BO di Pelaihari bisa jua. Germonya sekalian. Ya dah. Jangan lupa like, comment, and subscribe Ras Entertainment. Sagan buhan ikam yang perlu hiburan. Selain MBO, kami juga bisa menghibur buhan ikam. Banyak nomor MiChat nih. Ya, kadang-kadang udah, udah. Sudah, sampai jumpa di episode selanjutnya. Dadah. Closing pembangsat panas.